21 tarík Februari 2020 cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yangon dhéngor Lebu buli hoiyóre thon asé dé, híyanor mazé Februarir 19 taríkor mazé dinna 49 zon Rohingya musolmanoré Bormar decór fulice dóijje, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. 49 zon Rohingya musolman dóra háiye dé híinoré Bormar decór hókumote kuthor mazé tuliyóre kes kúlibolla buliyóre program gorér, en hoiyóre Yangon dhéngor estetor Parliament member Mamiye Mala Thung hoó dé híbaye goto hailla boyan goijjé. Yangonottú Naypyidaw zebar cómot mazé Yangon loiyóre kessú hom 6 mail foijjonto dure Sapu Thong buli hoiyóre boing asé dé híyanor, Óuce Bom buli hoiyóre fara asé dé híyanottún adá mail foijjonto dure murar bútore Rohingya musolman híin dóra háiye, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Rohingya musolman dóra háiye dé héçe 18 zon maiyafuain, 28 zon morotfuain, beggúne 49 zon, en hoiyóre hítara boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Rohingya musolman dóra háiye dé híin beci sai Chowpru, Said Aikkafor, Mindiya, Butidongor elakar Rohingya musolman ókkol, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Rohingya musolman ókkol Rengumottún híin Malaysia zaibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé Bormar decór hókumotor fulice dóijje dé, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Arkan estetot Rohingya musolman ókkolore Bormar decór hókumotor torfóttun decittar hók no der, ek zagattú ek zaga solafira goittó no der, Rohingya musolmanor fuain ókkolore elóm hásil goríbolla no der, dhaktorhána zaiyóre dabai goittó no der, hétolla Rohingya musolman ókkole thiañ foicá hamai no farer, honó ham hóros gorí no farer dé, hétolla buliyóre ze zeén gorí farer héen gorí Malaysia héndilla oinno oinno dec ókkolor mazé zaibolla buliyóre kucíc gorát asé. Rohingya musolman ókkol Malaysiar mazé bot loiyóre za héndilla gari loiyóre Rengumor híndi zaibolla buliyóre kucíc goré. Bot loi zade thaimor mazé, fotór mazé bot dubiyóre mori zagói, héndilla dhalale thiañlla dóri dóriyóre baijja baijjaiyóre mari fele. Gari loi zade thaimor mazé Bormar decór hókumotor átor mazé dóra háile hítarare bidecitta dóra háiye dé héndilla goríyóre moddima dara ókkol diyóre ziyól mare. Kintu kedún risore no mani dua Rohingya musolman ókkol Arkan estetor mazé cánti no fadde hétolla buliyóre decóttu neelibolla buliyóre ek eza kucíc gorát asé. Februarir 18 tarík házinna Fattorkillar elakar Pondo buli hoiyóre Rohingya musolmanor fara asé dé híyanottú dua Rohingya musolmane network fade zagar mazé zaiyóre mobail gorédde thaimot híndi ekzon Rohingya musolmanore Mog bagiye dóriyóre baijjai mari félaiye. Híyar baade fara híyanottú aiyé dé dua Mogor fuaindóre Rohingya musolman ókkole maiddór goijjé, en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottú hotá hoibar ejazot asé dé Zomin Thunge boyan goijjé. Mamala yiánor babote Mog adde musolmanor dormiyanor mazé dhoóñr koumi fosad óibo dé yiánoré Rohingya musolman ókkole beca beci dhorar. Thaim híbar mazé fulice zaiyóre mamalare thánda goijjé, cánti goijjé, en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan. Kintu híya cánti goilleyó, thánda goilleyó, Arkan estetot asé dé Mog ókkole Rohingya musolman ókkol loiyóre óiya no óiya hoijja fosad ókkol tuaiyóre koumi mamala tulibolla buliyóre kucíc gorédde, hétolla buliyóre mamala yiánor zoriya Mog ókkole zaga hínor mazé koumi fosad tulibo dé yiánor babote Rohingya musolman ókkole beca beci sinta gorér. Héndilla koumi fosad óile Bormar decór hókumote Rohingya musolman ókkolore honó security no de, rule of law no de. Bolke aró Bormar decór hókumot military dol miliyóre Rohingya musolman ókkolore zulum goré, ottasari goré, maiddór goré. 2012 mazé yó héndilla Mog adde Bormar decór hókumot military ókkol miliyóre Rohingya musolman ókkolore beca beci zulum goríyóre 1 lakor uore Rohingya musolman ókkolore aij foijjonto IDP kemfor mazé zindigi haçar. Héndilla Rohingya musolmanor gór ókkol beca beci fura di félaiye, Rohingya musolmanor nojuwan ókkol, Rohingya musolmanor morotfuain ókkol, maiyafuain ókkol beca beci mari félai. Ehón Arkan estetor mazé yó Mog bagi adde militarir dormiyanot lorai solédde thaimor mazé Bormar decór military ókkole yó Rohingya musolman ókkolore zulum goré, héndilla Arkan army yó zulum goré. Héndilla duniyar dormiyanor mazé zulum gorédde ottór mazé Rohingya musolman ókkole honó bisar no fadde, iínoré sailé Arkan estetor mazé Rohingya musolman ókkololla honó jan malor securityr guarantee nai de yián dehá zar. Héndilla óile Arkan estetor mazé Rohingya musolman ókkol keéngorí zindigi haçaibó de iínor babote Rohingya musolmanor murubbi ókkole beca beci sinta gorér. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de, yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.